tai crand a chestyll mawreddog, sy'n llawn hanes a thrysorau lu. Adeiladau sydd dal yma diolch i'r Ymddiriedolaeth Genedlaethol, y National Trust. Ond yn ystod y cyfnod clo, mae'r llefydd anhygoel yma wedi gorfod cau ei drysau a neb yn cael ymweld. Tan rwan, gan fod yr Ymddiriedolaeth wedi rhoi caniatâd arbennig i ni gan mynd i fewn i'r adeiladau tra bod nhw'n wag. Ac i fynd i bob twll a chornel i gael darganfod a rhyfeddu at eu cyfrinachau. Fi di Tudur Owen, a dwi'n dipyn o geek hanes. Ac Elinor Williams ydw i. Dwi'n bensaer cadwriaethol a mae gen i ddipyn o obsesiwn efo hen adeiladau. Mi fyddwn ni'n mynd dan groen yr hanes a dod wyneb yn wyneb ar gorffennol. Y da a'r drwg. Dyma stori'r Ymddiriedolaeth yng Nghymru. Y tir, y tai a'r Trysorau. So ti gael un arall yn ymwneud dawnsio rhwng ystafell efo'n gilydd. Rhyw waltsio gwmpas efo'r peiriant yma. Yn yr rhaglen yma, da ni yn fy milltir sgwâr i ym Plas Newydd, plasty trawiadol ar lan y fennau. Mae hyn yn gyffroes. Dwi wedi dod lawr i'r selera ymhell o dan lefel y tŷ. Da ni'n cael mynd i chwilota i bob man eto, o'r sylfaeni Tuduraidd i'r tŷ hardd sydd i'w weld heddiw. Ac ar y waliau mi welwn ni bortreadau o ffigyrau pwysig yn hanes y teulu. Ac mi fyddwn ni'n cyfarfod un ohonyn nhw, Henry Cyril Paget, pumed Marcwis Môn ac un o ddefaid duon y teulu. A fyw yn fras a marw'n ifanc, tra'n llwyddo i sbydu 43 miliwn o bunnoedd. Dwi ar y ffordd i Plas Newydd, un o'r tai mwyaf adnabyddus yng Nghymru. A dwi'n byw yn y Felin Heli, jyst rownd y gongol, lawr y fennau yn fyna. A mi dyfys i fyny ar Ynys Môn, felly dwi'n hen gyfarwydd ar tŷ yma. A mae o'n rwla sydd wedi lliwio fy argraff i, nid yn unig o'r Ymddiriedolaeth Genedlaethol, ond hefyd o dai mawreddog yr uchelwyr. Ond pam y mod i'n cyrraedd mewn cwch, meddach chi? Jyst licio dangos yn hun dwi. Wrth gwrs, cyn i'r pontydd gael ei adeiladu dros y fennau, dyma'r unig ffordd i gyrraedd Ynys Môn, ac ar un tro mi fydda'r darn o ddŵr yma wedi bod yn hyrlymu efo cychod a llonga masnach o bob math. A dyma hefyd y ffordd oedd pobl yn cyrraedd Plas Newydd. Diolch yn fawr. Helo. Hi, Elinor. Groeso i Plas Newydd. Dangos fy hun, ti'n gael beth fel ti'n gweld? Fa James Bond. Wel, ddim cweit. Plas Newydd, ia. Ia. Dwi'n gyfarwydd iawn a gweld y lle yma o'r dŵr. Ond dwi'n mynd i bod i mewn nag ar y safle yma ers dyddiau ysgol 40 o flynyddoedd, meddylia. O, na ddo. A be o'ch chi'n meddwl adeg hynny? Yr unig go dwi'n cofio oedd rhaffa a lot o bethau drud a pethau yn mi fod i dwtsiad. Mam yn dweud pethau dwtsiad sydd A ges i ryw argraff. Dyma le croesawgar iawn. Mae ryw le, yn sicr i blentyn, mae ryw le, mae'n lot o hwyl yma, ti'n bo? Felly dwi'n gwybod os ydy hynny wedi lliwio fy marn i ar y lle yma. Ond dwi'n wedi bod yn ôl ers hynny, dyd y gwir. Yn fyna chdi? Dwi'n edrych ymlaen i fynd i mewn i fol yr adeilad a defnyddio wel, cymryd mantais ar ffaith bod ni'n cael mynd tu ôl y llenni, da. Ie. Achos yn arferol, dwi jyst yn mynd o gwmpas o gerddi a mynd am barad o de, ond tro yma, gai chwilota'n iawn, cam. Gyda'r golygfeydd godidog o Eryri, does dim rhyfedd fod rhywun wedi penderfynu adeiladu cartref fan hyn. Mae'r tŷ da ni'n ei weld heddiw yn dyddio o'r 19fed ganrif, ond fe godwyd y tŷ gwreiddiol 200 mlynedd ynghynt yn y cyfnod Tuduraidd gan deulu'r Griffith. Tir feddianwyr oedd â hanes hir yn yr ardal, yn gefnogwyr brwd i Llywelyn Fawr ac yn hwyrach oedd â chysylltiadau agos gyda Tuduriaid Penmynydd. A da ni am ddechrau
dechrau lawr yn y selar, rhan hynna'r adeilad, i chwilotan y twneli sy'n cysylltu'r tŷ a'r fennau. Be sydd wedi ffeindio? Wel, brics di hein, Ia. maen nhw'n hir ac yn deina, felly dwi'n meddwl na brics tuduraidd dyn nhw. Waw. Dwi'n meddwl na hwn oedd y fynedfa wreiddiol i ddod i mewn i'r hen blastioedd yma, sef yr hen blasti tuduraidd da. A mae yna dwnal anferth o hir yn mynd lawr i tu ffrent y fennau fanna. Ti'n mynd lawr i Gan i mynd lawr i weld? Ia, ia. Watcha dy ben. Okay. Mae y twnal yma yn arwain holl y ffordd i lawr i ffrent yr adeilad ac o dan y gerddi cyn bellad a mae'r cychod yn dod i mewn. Felly mae'r gerddi, y lawnt gwyrdd neis na da ni weld o flaen y tŷ. Da ni o dan hwnnw wan. Yndan. Dwi'n ffeindio'n anodd coelio sa ti'n cael bobl crand yn cerdded i fyny fyma ni. Mae'n jyst rhy gul, dydy, a mae'n rhy lyb achos mae'n mynd i lawr ac i lawr at y dŵr, mae'n mynd i lypach ac yn lypach a mwy o lyffanta, does. Gweision a werin datws, mae'n siŵr. Ti'n gwybod, dod ar port a y bwyd i fewn i'r tŷ, unwaith eto wrth y fennau, ie. Yn 1737, fe ddaeth teulu ariannog y Pagets o Uxbridge i fyw ym Plas Newydd pan briododd Sir Nicholas Bailey, un o ddisgynyddion y teulu Griffith, gyda Caroline Paget a magu 8 o blant yma. Wedi marwolaeth Nicholas, aeth ei fab Henry ati gyflogi yn o benseiri ffasiynol y dydd, James Wyatt. Felly, yn 1793, mi draws newidwyd yr hen dŷ tuduraidd i greu cartref crand neoglasurol. Tydi bob dim ddim fel yr ymddengys yma ym Plas Newydd. Dwi wedi cael caniatâd gyda llaw i gyffwrdd y defnyddio yma gyn yr ymddiriedolaeth. Naws neoglasurol sy'n na i'r plas yn ei gyfanrwydd. Pwrpas y gair neo ydy sef ailgyflwyno arddull. A'r arddull glasurol mewn ffordd oedd y teulu'n trio ailgreu yma, sef llofnodion o bwar, cytbwys, a mi gafodd y cyfanwaith yma i greu gan y pensaer James Wyatt, neu o'i swyddfa fo, ar ddiwedd y 19th ganrif. Ac mi welwn ni lot o'i lofnodion o yma, sef a'r colofna i fod i edrych fel marmor, ond wrth gwrs pren ydyn nhw. Mae'r walia wedi cael ei peintio i edrych fel pe bydden nhw wedi cael ei adeiladu o garreg. Ac wrth gwrs, does am un plaster cyfnod yma heb i'r isa wedi cantilifro fel sydd yma. I mi, mae'r stafell yma yn diffinio ymdeimlad y plas mewn ffordd. Mae'n ymdeimlad lot fwy domestig. Mae'r raddfa yn llai i faint yma. Mae yna ymdeimlad teuluol yma sy'n rhywbeth eitha grisog, ddeu gwir. Ac ar y walia mi welwn ni bortreadau o ffigurau pwysig yn hanes y teulu. Mae gennym ni Caroline Paget yn fanna. Ac wrth gwrs, Dug Wellington, un o'r dynion fwyaf pwysig i ddiffinio hanes y teulu yn y dyfodol. I'r rhan fwyaf ohono ni, mae enw'r dug cyntaf Wellington yn gysylltiedig â brwydr Waterloo ddigwyddodd yn 1815. Ac i'r frwydr gael ei hymladd ar gyfandir Ewrop a'r dir sy'n rhan o wlad Belg erbyn hyn, mae'r cysylltiad gyda Plas Newydd yn un agos iawn. Pan da chi'n gyrru dros bont Britannia i ddod ar Ynys Môn, os newch chi sbio i'ch chwith, mi welwch chi gof golofn mawr a dyn bach gwyrdd yn sefyll ar ei ben o. Da ni'n ei adnabod o fel tŵr Marcwis, ond dwi erioed wedi talu fawr o sylw i'r dyn bach yma sydd ar y cof golof yma. Henry Paget ydi enw fo, dwi wedi dysgu, a mi oedd y dyn yma wedi byw ei fywyd i'r eitha, achos mi oedd o yn filwr ac yn garwr o fri. Oedd gynno fo 19 o blant, oedd 'di prodi ddwywaith, a mi oedd o'n un o ffefrynnau dug Wellington, achos mae'n debyg mi nath o ddangos rhyw ddewrder rhyfeddol yn brwydr Waterloo yn erbyn Napoleon. A'r stori ydy fod o, Paget, a Wellington ar ddiwedd diwrnod wan, yn edrych drost faes y gad, buddigoliaeth bron yn sicr, a mi nath na un Ffrancwr danio un o'r gynna mawr am y tro dwytha y diwrnod hwnnw. Peth nesa oedd Paget ar llawr a'i goes o wedi flannu. A mi ddudodd o rhywbeth, wel, odd iawn swn i ddweud, wrth Wellington. By God, sir, I've lost a leg. A mi atebodd hwnnw, by God, sir, so you have. Ond i mi,
dyna pryd mae hanes Henry Paget yn mynd yn ddiddorol go iawn. Yn dilyn Waterloo, fe wnaed Henry Paget yn farcwys cyntaf Môn. Yr anrhydedd newydd, roedd yn wynebu dyfodol ansicr a rhwystredig wedi colli ei goes. Ond gyda chymorth rhai o feddygon mwyaf mentrus y cyfnod, fe dderbyniodd y goes bren mwyaf arloesol a welwyd erioed, yr Anglesey leg, un o drysorau mwyaf Plas Newydd. Pam bod y goes yma mor bwysig? Wel, ar y pryd mae'n gath y goes yma i wneud, oedd o'n hollol newydd oherwydd mae'n gallu troi yn y pen-glin, yn y ffer, ac yn lle mae bodi'r traed yn mynd. So mae'r model yma ar gael. Ti eisiau gafel yno, neu ti eisiau i fi... Gai gyffwrdd yn hwn, Gei di gyffwrdd yno. da ni'n cael gyffwrdd yn un go iawn. Trystio chdi mwy na fi. Felly mae'r pen-glin yn symud. Mae'r pen-glin yn symud. O, dwi'n gweld mae'r troed yn symud hefyd. Mae'r troed yn symud hefyd. So mae hwnna mwy na lai'n gallu actio fel y muscle mewn coes go iawn. A mae bodi'r traed yn symud, a mae'r ffer ei hun yn gallu symud hefyd. Be fysa'r opsiynau wedi bod i rywun oedd yn colli goes cyn iddyn nhw ddyfeisio hwn? I pobl arferol ar y pryd, so nhw ddim yn gallu gael un llagos mor complex neu mor fancy a hwn. Chdi a fi, ti feddwl? Chdi a fi, ie. Ar y pryd, dwi'n meddwl sa'ch chdi'n lwcus i gallu gael un sy'n plygu ar y pen-glin. Ond mae pawb yn... Be ti'n gweld am pirates y balli, gen nhw just ffon, bren, mynd mewn i coes, dwi'n meddwl pegleg ma'n gael hwnna. Dyna sa'ch chdi wedi gael ar y pryd yn arferol, ond yn amlwg, sa'ch chdi'n cerdded fel tas ti'n cadw dy goes yn hollol syth rwan a sa fo'n neis iawn. Y dyluniad yma, dwi wedi cael ddefnyddio ar gyfer pobl yn colli coesa yn yr rhyfel sifil yn America. So mae hwn wedi cael ei weld fel un o'r brif breakthroughs yn y maes fath o beth. A o ran sut mae prosetig yn gweithio dyddi yma, sam lot mwyn wahanol i hwn, achos mae'n troi'n un o'r lle ti angen. A oll fydd y newid rwan ydy, dwi'n meddwl sa'ch chdi'n defnyddio pren i mwy, fel gan fod ni'n gael dal hwn, dwi'n cymryd fod yn eitha trwm. Ond o ran y ffordd mae'n gweithio, sam lot yn wahanol. Oedd o'n medru defnyddio'r goes yma i wneud bob dim felly? Wel, dwi'n meddwl sef fo mwy na un coes ar gael iddo fo. Gen fo coes wahanol ar gyfer dawnsio a coes wahanol ar gyfer reidio ceffyla. Yn amlwg mae rheina efo anghenion bach o wahanol na jyst i gerdded. Enghraifft, os i ar gen ceffyl, fydd y coes angen plygu lot yn fwy. Os ti'n cerdded, fydd ddim angen o'i gyrraedd y lefel yna. A dwi'n yn gwybod sut mae'r un dawnsio fel, ond ella ti'n gallu troi o bach mwy er mwyn allu gwneud rhyw swivel neu ddau, dwi'n yn gwybod. Mae'r goes yma'n werthfawr iawn felly? Yndi. O ran hanes Plas Newydd ac o ran hanes y maes meddygol. So well mi gael y bocs. Yn ofalus iawn. Da ni ym Plas Newydd, cartref teulu'r Paget ar lan y Fenai. Mae wedi bod yn gartre i 8 Marcwis Môn a'r 5ed Marcwis, Henry Cyril Paget, sy'n mynnu ein sylw nesaf. Mae hanes bywyd y 5ed Marcwis bron a bod yn anghrediniol, achos mi oedd etifeddiaeth y gŵr ifanc yma, oedd gyda'r mwyaf ym Mhrydain ar y pryd, yn llosgi gymaint yn ei bocad o, mi lwyddodd o i wario y cwbl, ffortiwn, i gyd mewn 10 mlynedd. A mi oedd hyn yn destun cwilydd mawr i'w deulu, ond yn ddiweddar, mae'r ymddiriedolaeth genedlaethol wedi bod yn datgelu mwy am hanes y gŵr ifanc arbennig yma. Roedd y 5ed Marcwis wrth ei fodd gyda'r theatr a pherfformio. Wedi ddo etifeddu'r tŷ, fe ddaeth a byd y theatr i Plas Newydd. Mwyn gallu llwyfannu dramau, fe ddaeth ati i droi capal y tŷ i fewn i theatr, y Gaiety Theatr. Yn aml, y dancing Marcwis ei hun fydda'n cymryd y brif ran o flaen cynulleidfa o dros 100 Mae'n stori sydd wedi ysbrydoli'r actor Seiriol Davies i berfformio ei fersiwn o'r hanes lliwgar. Henry Cyril Paget, 5ed Marcwis Sir Fôn. Nes i glwyd ar efo gynta lot fengach. O'n i'n te 8 falla, a nes i ddwad, cos nes i ddod fyny Sir Fôn, a oedd hi'n plagio mam a dad bob amser i ddwad i Plas Newydd, achos oedd na lot o stwff lyflu i weld yma, ond oedd y lluniau yn fabulous. Wedi weld o fyma, mae'n edrych fel bod y boi wedi dreifio drwy jewellery department Argos yn gwisgo suits dyd o sellotape, a mae jyst yr holl jewellery wedi sticio ato fo. Mae'n hollol amazing. Mae'n edrych fel Freddie Mercury neu rhywbeth o'r 1900s. Efo time machine? Efo time machine, a het fawr. So, o'n i'n obsessed efo'r lluniau yma, o'n i jyst yn dod i'n weld nhw bob amser. A wedyn ni'n mynd all pam oedd y lluniau yma wedi cael ei
di gwthio'r ochr i'r porch cefn pan oedd y Marcwis cyntaf efo tŵr Marcwis, oedd busts a portrait o'r lleill dwy'r tŷ. Oedd y boi yma'n y porch, a wedyn nes i nôl chydig blynyddoedd wedyn, oedd wedi cael ei promotio o'r porch i tu allan i'r toilet. So, o'n i'n meddwl, mae'r boi wedi wneud? Oedd yna ysgrif bach ar y diwedd yn dweud bod o wedi gwastraffu'r holl ffortiwn o ddod i inheritio, di etifeddu, a wedyn wedi wastraffu fo gyd ar wneud theatr. We will put on a play, but what is the perfect play for them to see? My name is Henry. Henry the Fifth, Marquis of Anglesey. Is there a play called Henry the Fifth, Marquis of Anglesey? No. O'n eisiau dod nôl at y cymeriad a rhoi rhyw fath o chwedl iddo fo, achos edrych na fo, obviously mae eisiau bod yn chwedl. Ond o'n i'n meddwl, drwy wneud y sioe yma, so ni'n gallu rhoi chance arall iddo fo fodoli. I am an aristocrat. Erbyn 1914, roedd Paget wedi mynd i ddyled enfawr o dros 500,000 o bunnoedd, tua 43 miliwn heddiw. Ac yn y pen draw, fe ath yn fethdalwr. Roedd wedi gwario'r arian ar bob math o bethau, dillad crand, gemwaith drydd a phartion mawreddog. Cafodd ei ddiarddel gan y teulu am ddwyn y fath warth arnynt. Collodd ei deitl, gwerthwyd ei eiddo i dalu ei ddyledion a dinistrwyd ei bapurau. Fe ath Henry i fyw i Monte Carlo, ble bu farw, flwyddyn yn ddiweddarach, yn ddim ond 29 mlwydd oed. A'i theatr, daeth yn gapal unwaith eto, ac erbyn heddiw, mae'n lyrgell distaw, sy'n dangos dim ôl o gyfnod lliwgar y 5 Marcwis. Heb os, un o'r rhyfeddodau mwyaf Plas Newydd yw'r gerddi godidog sy'n ymestyn dros 40 erw. Cawsant ei dylunio gan Humphrey Repton ar ddiwedd y 19fed ganrif. Yn ôl pob sôn, y fo nath fathu'r term landscape gardener, ac mi oedd o'n un o gynllunwyr mawr ei oes. Erbyn hyn, Guto Roberts sy'n gyfrifol am y gerddi. Mae wedi cael ei gynllunio i gyd. Mae fyma wedi cael ei adeiladu yn y 1920au y dull Eidalaidd. A beth gynnu ni, wedi gynnu ni lawnt ffurfiol, mae gynnu ni dipyn o ddŵr yn llifo mewn i'r pylla. Mae gynnu ni wlau wedyn oer a poeth, ond dim byd i wneud efo'r gwres neu'r tymheredd. Yr lliwian y spectrwm oer, sef gwyn a glas ochr yma, ac yn yr ochr gynnas mae gynnu ni'r boeth, mae gynnu ni melyn, oren y coch. Dyna ni ffarferol cynllunio gerddi o ran lliwia fel hynna? Yndi, mae'n siŵr bod mae'n effeithiol iawn i roi gwahaniaeth mewn lliw. Gwrthgyferbyniad eto boeth y goer a gwahanol blanhigion hefyd. Ond mae yna wrthgyferbyniad hefyd efo gweddill y tirlun. Os oes ni'n mynd i de o'r tŷ, gawn ni weld wedyn bod o'n llai ffurfiol. Hynny am lwc. Ia. Felly, da ni ar ochr ddeheuol y safle wan, ond nid damwain a hap wedi bod i wyll meddech chdi? Na, dyna be di gwerth y cynllunio. Y bwriad oedd bod pobl yn dod lawr y lôn, cael cipolwg ar yr adeiladau eraill sydd yma, dod rownd o gongol, a pan oedden nhw'n ymweld ar Plas, oedden nhw'n dod i fan hyn, oedd y tirlun yn agor allan i ffram, oedden nhw'n gweld y Plas, ond hefyd oedden nhw'n gweld y fennau a mynyddoedd yr yri yn ei holl ogoniant, a mae hwnna'n o flaen chi ar ôl dod teipio'r coed, a mae rhywun yn cael ei syfrdanu efo'r olygfa. Mae'n ddim yn hyfryd ydy, dweud y gwir, lleoliad i bob dim yn Plas Newydd, rili, da. Ie. Fe roddwyd Plas Newydd i'r Ymddiriedolaeth Genedlaethol yn 1976, ac erbyn hyn mae yna dîm bach o staff yn edrych ar ôl yr hen dŷ. Ac yn y llyfrgell dwi wedi cael job, llnau y llawr pren sydd dros 100 oed. Chloe, chdi sy'n cael y jobsys gorau i gyd i weld. Be da ni'n mynd i fod yn neud yn hyn, man? So, da ni'n mynd i roi cwyr ar y llawr. Ia. So, dwi wedi paratoi'r llawr yn barod. Dwi wedi llnau o, di hwfro fo, a di defnyddio cymysgedd o paraffin a vinegar i codi unrhyw lwch. A wedyn, da ni jyst yn mynd ati i roi chydig o gwyr ar yr llawr. Cwyr ar y llawr, oce, mae cwyr fan hyn. Na i holi chdi tra bod ni wrthi wan am y gwaith yma, achos mae hwn yn esiampl o'r gwaith sy'n mynd ymlaen. A das y neb weld am hwn i'n dydi? Yndi, da ni'n gorau gwneud yn siŵr bod yr treftadaeth yma ar gael ar gyfer y dyfodol a bod yna bobl efallai yn y dyfodol yn medru gwneud defnydd o'r lle. Be ti'n gorau gwneud wedyn ar ôl rhoi cwyr arno fo felly? Unwaith i chi roi y cwyr i fewn, da chi'n ei adael o dros nos ella, mwyn iddo fo cael signo i fewn i'r pren, a wedyn da ni'n defnyddio'r peiriant i byffio. So, os da chi eisiau cael go ar byffio. Ni'n meddwl sa'ch ddim yn gofyn. Briliant.
So ti'n cael un arall yn ymwneud i dawnsio rhwng ystafell efo'n gilydd yn ystod. Rhyw waltsio gwmpas efo'r peiriant. Hw'n rhaid therapeutic, dweud y gwir. Di mae o. Yndi. Reit, dwi'n giamstar ar hynna, byn rwan dwi'n meddwl. Be nesa? Wel, mi fysa'r stafell yma medru gwneud efo chydig o llnau hefyd, swn i'n dweud. Ond na, mae'r llanast sydd fan hyn yn fwriadol. Dyma stydi'r 7fed Marcwis oedd dal i fyw yn rhai o stafelloedd y tŷ ar ôl i'r ymddiriedolaeth gymryd drosodd. Mae'r stafell wedi ei chadw yn union fel yr oedd hi pan fu farw'r Marcwis yn 2013 a mi ydych chi dal i gallu arogli mwg eisiau gar yno. Ond bod yna olwg, bod yna llanast swn i ddweud. Da chi'n gwybod lle mae bob dim yma? Yn union, mae bob dim wedi cael ei catalogio, a wedyn unwaith iddyn ni gael ar y stafell yma, gafodd pob dim i dynnu o yma a'i llnau, gan oedd yna briwsion a bob math o bethau yma. So oedden ni'n tynnu lluniau bob dim, a wedyn maen nhw wedi cael ei ailosod, a da ni'n neud yn ôl at yr paperclip ola, bod nhw wedi cael ei roi yn union lle oedden nhw i gychwyn. Mae bob bwr wedi cael ei osod yn ôl prosiectau oedd yn gweithio ar, so oedd yn symud o un prosiect i prosiect arall neu un ymchwil arall. Mae'n edrych fatha bod o yn ddyn oedd efo digon amser ar ei ddilo i ymddiddori mewn bob math o wahanol bynciau, hanes a natur y bob dim, ond pa fath o waith oedd o'n neud yma'n hyn felly? So hanesydd neu ymchwilydd oedd o, ac oedd o fel rheol yn ymchwilio hanes i deulu o, ac dyma un o'i lyfrau, One Leg, naeth o am yr Marcwis cynta, sef ei hen daid, a nath o ymchwilio yn amlwg hanes i deulu o, lle. A One Leg, o ie, achos One Leg, oedd nhw'n adnabod yr dyn fel... Ie, gan fod o efo un coes. Ie, mae rhaid mi ddeud, dwi'n teimlo'n gyffyrddus achos dwi'n just yn teimlo bod yna rhywun yn mynd i roi gerdded fewn drwy drws, neu unrhyw funud dwi'n a dweud. Dwi'n dan ystafell chi. Ie, yn union. Diolch, Chloe. Mae'n braf gweld bod Plas Newydd wedi bod yn gartref cysurus yn ogystal â thŷ crand. Ond mae yna un trysor yma fysach chi byth yn ffeindio mewn unrhyw gartref arall yn Sir Fôn, sef y murlun yma, gan yr arlunydd Rex Whistler, gafodd ei gomisiynu ym 1936 ac sy'n cael ei ystyried fel ei gampwaith. Yn 56 troedfedd o hyd, Capriccio ydi o, sef tirlun wedi ei selio ar ffantasi, ond mi welwch chi fynyddoedd mawr eddog Eryri yn y cefndir. Mae hwn yn gyfarwydd i mi. Dwi'n cofio hwn pan o'n i'n blentyn. Mae hwn yn enwog, ynddi? Ydy. Whistler Room di hon, sef stafell fita y Padgets, a dyma'r peintiad y murlun anferth gen Rex Whistler. A dwi'n meddwl bod pobl yn dŵad i'r peintiad yma yn gydnabyddus efo'r Plas, dydy. Dwi wedi bod yn trio pendroni be dwi'n deimlo wrth fynd o gwmpas y lle yma. Dyna, mae o'n gartra o hyd yn dydy. Mae yna rhyw bresenoldeb y teulu yma, y Padgets, achos oeddwn i yn ystydu yn gynharach, ac oeddwn i'n helpu meddwl bod yna rhywun yn mynd i gerad i mewn. Yndi, mae'r addasiadau da ni'n cael ein tywys o gwmpas yn y plaster hyn o bryd i gyd yn eitha diweddar, dydy. Ond oedd haidi si, fel rhan o'n ngwaith i, gen i drwy'n detective, ti'n gwybod, dwi'n licio mynd i'r basement fel lathan ni sbio ar y seilia. Ie, nes i'n fwynhau mynd lawr i'r seleri, nes i'n fwynhau fod ar y dŵr, achos fel o'n i'n dweud, dwi'n byw yn agos fan hyn, a hwn ydy fy hoff lefi yn y byd i gyd. A falla, fod yna ryw elfen o genfigen yna, achos mae'r tŷ teuluol yma, dwi'n meddwl, yn un o'r lleoliadau mwyaf bendigedig yn y byd. Felly, i mi, mae werth dod yma just er mwyn yr olygfa. Dwi wedi mwynhau dod yn ôl i Plas Newydd wedi'r holl flynyddoedd. Mi fu 8 Marcwis Môn yn ddigon lwcus i fyw efo'r olygfa yma, ond mae o yma i ni gyd rwan, yr olygfa gorau yn y byd.